Helo, gynulleidfa Hans, a croeso i'n podcast ni yr wsos yma. Mae hi'n wsos iechyd meddwl wsos yma, a pwy sy'n siarad efo fi ydy Meilir Rhys, a dwi'n siŵr newch chi nabod i wyneb o'n syth wrth chi ddechrau gwylio. Dych chi di weld o ar sawl sgrin a sawl llwyfan, ond dwi'n mynd i gyflwyno gormod anna fo, herwydd dwi'n siŵr newch chi ddod i ddysgu digon amdano fo yn ystod y sgwrs ma rhwng y ddau yna ni. Sut wyt ti, Meilir, cyn yn byd arall? Dwi'n dda iawn, diolch i ti. Mae'n braf ti allan a mae'n helpu da. Yndi, mae'n ofnadwy o braf a yn ystod cyfnod fel hyn mae hynny'n fendith dydy, dweud gwir. Yndi. Cael allan o tŷ da, cael awyr iach. Ia, yn hollol. Reit, sa fel o'n i'n dweud, dwi'n mynd i gyflwyno chdi rhyw lawar er mwyn i chdi gael gwneud dy hun. Wel, hynny ydy, reit, chydig o dy hanes, be ti'n neud, be di dy yrfa di, be wyt ti'n neud o ddydd i ddydd, lle? Na, no fi di Meilir Rhys Williams. Dwi'n wreiddiol yn enedigol o Lanuwchlyn, wrth ymyl y Bala. A dwi'n actor bellach ers, wel, nes i adael coleg, 10 mlynedd yn ôl. Mae'n scary dy hynna, da. Yndi, mae'n 10 mlynedd ers i adael coleg, a dwi wedi bod yn actio'n broffesiynol ers hynny. Ac mwynhau'n ofnadwy, mae'n rhaid i ddweud, a dwi bellach ar ôl wneud lot ar yn y theatr y falle. Ges i'n swydd hir dymor gyntaf y teledu ar raglen boblogaidd Rownd a Rownd. A fanna dwi wedi bod ers tua 5 mlynedd bellach a dwi'n mwynhau'n ofnadwy yno. O, dwi'n falch iawn bod chdi'n mwynhau a dyna lle dyn ni'n abod chdi fwyaf, mae'n siŵr yn de. Ond bod y ddau yna ni yn yr un fath o faes mewn ffordd, lle dim fel na nathon ni ddod yn ffrindiau mewn ffordd na ci, Meilir? Na ci, ti fi ddeud? Os wyt ti isio, dos di, ia? Wel, nes i ddod ar draws di gynta just drwy dy waith yn gyffredinol ac dod yn fan o dy waith di. Ac wedyn mi ddeisi ar draws dy ddarn nes i sgwennu ar golli dy dad a nes ti ryddhau yn gyhoeddus. A nes i ddarllen hwnna a gan bod fi'na hefyd i colli'n had nath o. Nes i werthfawrogi gallu darllen o ac nath o'n helpu fi gallu nieithu efo rhywun oedd yn mynd drwy profiadau tebyg sy'n gallu bod yn brofiad mor unig felly a wedyn nes i'r neges i chdi yn dweud diolch am rannu a bod fi'n fan o dy waith di a bod fi'n meddwl bod chdi'n hilarious dyna sy'n eithaf ni ffeindio ond the rest is history o'n i bach o stalker o'n i'n cysylltu chdi dwi'n cael hynna lot byd o poeni ond na, dyna'n union dwi wedi sgwennu fy yma o ran mae Facebook ac Instagram yn gallu mynd ar nerfa rhywun gymaint weithiau, ond fe oedd o'n fendith i ni mewn ffordd oedden ni'n dod ar draws yn gilydd fel lle. Ac yn anffodus mae un peth sy'n clymu ni at yn gilydd ydy'r ffaith bod chdi a fi wedi colli tad ac ni yn oed ifanc lle ynde. Ond eto o hynny wedyn, da ni wedi gallu cyfarfod mewn gigia a gallan ag o gwmpas a balli a cael sgwrs ar ddau yn ni'n nabod yn gilydd. A mae hynny beth pwysig dydy bod rhywun yn gallu ffeindio rhywun sy'n gallu unieithu fo fo. Faint o bobl wyt ti'n teimlo fatha bod chdi yn gallu mynd atyn nhw a siarad a bod nhw'n dall. Mae hynny'n rhywbeth prin dydy, ti'n gwybod? Yndi, yn anffodus, dwi'n lwcus bod fi'n nabod lot o bobl yn yr un sefyllfa. Ti'n wedi fel? Ie. Ac oedd yna'n ffrindiau coleg un nath i golli i'w rhieni o fewn blwyddyn i gilydd i gansar. A pam o'n i wedyn, ar ôl fi golli yn had yn yr pethau, o'n i'n stryglo fo fwyaf oedd yr ffaith bod ti... Mae'n un peth gorau delio fod alar dy hun, ond mae gwylio dy deulu di mynd drwyddo hefyd yn beth o'n i ddim di ddisgwyl. Ac o'n i'n trio gwneud pawb i dim o well, ac nath yn ffrind i hana, nath i ddeud, stoped rhaid neu pawb dim o well er mwyn chdi dy hun, just gwranda. Ac dwi'n lwcus iawn bod gennau lot o ffrindiau sydd just... Nath i'n aros efo fi, a wedyn mae gennau lot o ffrindiau, does e'n bosib datrys beth sydd wedi digwydd. Felly mae lot yn o bod yna rhywun jyst yna i wrando, a does dim angen cynnig atebion bron. A dwi'n lwcus iawn bod gennau lot o bobl fedrai. A peidio bod ofn siarad amdano fa, de? Dweud yna eto, sori boi. A peidio bod ofn siarad amdano fa, de? Peidio bod ofn o ran sti bed, de. Nes i sgwennu rhywbeth y pwt ar gyfer byw yn ynghrhoen efo'r lolfa yn hir yn ôl. A nes i ddeud yn hwnnw, biti na fasa diw neu be bynnag sy'n cipio anad y lola dyn yn reid reseit i alar drwy blwch y pos pan maen nhw'n mynd. Herwydd mae o fatha reid silff IKEA i fyny heb instructions, dydy. Ti'n gwybod, fatha, o ran, pan ti'n cael anwyd, mae o mor hawdd i fynd, lemsip cold and flu, a na fo, mae o di mynd, ti'n gwybod? Mae'n rhywbeth mor ddu a gwyn a hynny, ond mae galar
dwi rhywun yn gwybod lle i ddechrau. Ti'n gwybod, mae'n anodd o ran ti'n gorfod delo efo'r brofedigaeth ei hun, a fatha ddech chi'n deud, mae teulu'n dod i mewn, a wedyn ti'n gorfod edrych ar ôl dy hun. Mae'n just yn un lob sgws o bethau dyd gwir, ti'n gwybod? Yndi. Ond o ran, ti'n gwybod pa mae erbyn hyn, lle, ar ôl i chdi fod trwy'r cyfnod na, o ran, ti'n gwybod, mae 2040 nes ti golli dy dad, dwi'n iawn yn deud hynna? Ie, na ti, ie. So, lle mae yna 6 blynedd di bod erbyn hynny, a dwi'n gwybod yn hun, dydy o ddim yn, o ran ti'n mynd dygymod efo'r peth na dod i dderbyn o, ond mi wyt ti'n dysgu sut i fyw efo fod wyt, Meilir. O ran, sut wyt ti di mynd o gwmpas gwneud hynny, lle, ti'n gwybod? Dyna di peth, ti'n gwybod, efo anaf corfforol, mae'n hawdd i ddelio efo, achos mae gen ti perspektif anna fo. Lle mae rhywbeth sy'n digwydd yn dymenydd di, ti'n gallu, mae'n anodd iawn i chdi dynnu ymwybyddiaeth, neu, na, be di'r gair, bod yn ymwybodol o beth sy'n mynd ymlaen yn dyfren di, achos mae fatha trio sbiar chdi dy hun heb ddrych, dydy. Yndi. Ac dyna, nes i ffeindio'n anodd i ddechrau fedd, oedd trio datrys beth sy'n mynd ymlaen yn dyfren di, ac eto, peth arall o'n i'n mynd ddisgwyl oedd, mae o fatha, mae'n digwydd o'n fi. Mae fatha, mae dy fren di, mae'n lai o le yna fo, o'n i'n ffeindio bod fi methu delio fo'r un peth, a dyd ddim yn rhywbeth, mae gen i gyr pen, dwi'n gallu teimlo fo, mae'n rhywbeth sy'n digwydd i'r sut mae dy feddwl di'n gweithio. Felly, a nes i ffeindio bod fi hefyd yn ofnadwy, sut efo galar, nes i bod fi'n mynd yn ofnadwy ddiemynedd, ac bod yng nghofi yn ofnadwy, bod fi ddim efo lle i gofio pethau enwau, geirfa, mae'n digwydd i drwy'r adeg gwan. Yn edrych pam dwi'n ffeindio bod o'n hitio reit galed. Ond, beth sydd... dyma nath helpu fi. Ti yn llygad y le, sori, dorred y draws. Hwna di tro cyntaf fi glwad rhywun arall yn deud bod galar wedi effeithio ar eu con nhw a bod matha bethau, ti'n gwybod, o ran hyd heddiw, am bod fi, os ydw i'n cael teipio rhywbeth, dim ond hynny dwi'n canolbwyntio yna fo. Dwi'n gweld ti'n haws deud pethau bron, lle, ti'n gwybod, pan dwi'n siarad efo rhywun, mae'n ngeirfa fi'n mynd, ti'n gwybod, mae bod matha o bethau am bod chdi'n meddwl am 100,000 o bethau, bod y feddwl di'n rhithro. Mae'n amhosib mond meddwl am un peth dydy mewn ffordd. Ynddi, achos ti'n gwybod y crio ar colli, ar hireithu, mae rhywun yn disgwyl hynny, ac nad ydy o'n hawdd i deimlo fo, mi wyt ti'n ddisgwyl o, beth ti ddim yn disgwyl ydy dymenydd i gael ei effeithio efo pethau ymarferol iawn o ddydd i ddydd, a oedd hwnna rhywbeth o'n i'n ddisgwyl, ac dwi wedi gorfod dod yn, da ni fel teulu wedi dod yn dda iawn ar trio, mwyn gallu, achos bod ni'n byw fo'n gilydd lot, a da ni'n gwmni'n gilydd lot fawr, a da ni gyd efo'n profiadau yn teimladau yn hynny a sut i ddelio efo fo, a'n ffyrdd hollol unigryw sut i ddelio efo. Da ni wedi gorfod dod yn dda iawn ar egluro sut da ni'n teimlo, sut mae, be da ni angen gan yn gilydd mwyn gallu helpu efo'r galar. Mae hynny'n beth braf hefyd, ti'n gwybod, eto'r ddealltwriaeth na, bod chi ddim yn galarun yr un ffordd, y ddealltwriaeth bod chi ddim yn galarun yr un ffordd, a bod gennych chi'r rhyddid i wneud hynny, ynddo. Yn amlwg mae galar yn rhan fawr o bywyd, ti'n gwybod, yn bywyda'r ddau yna ni, lle. Ond sut wyt ti yn dioddo unrhyw gyflyra, ti'n gwybod, iechyd meddwl fel arall, neu ydy bob dim wedi dod yn sgil y galar wyt ti wedi brofi, ti'n yn amlwg ddim rhaid i chdi atab yn agorad, ond o'n i'n dioddo i seldar cyn i fi golli dad, ti'n gwybod, a gorbrydar cyn hynny, ac wedyn ddath amball beth arall yn sgil y galar, ti'n gwybod, o ran, ges i'n rhin am chydig bach am PTSD o'r ffordd fi o dad farw, ti'n gwybod, just lot o bethau'n sgil, bethau, sut wyt ti'n delio ddydd i ddydd tu hwnt i'r galar, lle? Wel, nes i ddioddau chydig bach fai selder a gorbryder of anxiety pan ma'n i yn farddegau. Nes i ffeindio fo'n anodd iawn dy gymod efo'n rhywioldeb ach dwi'n hoiw. Bellach, cyn i dad farw, o'n i wedi delio fo hynny, o'n i wedi gweithio lot ar fi hun i ddod yn hyderus efo pwy ydw i a bod yn hapus efo pwy ydw i. A wedyn, pa fydd dad farw, nes i sylweddoli mae'r gorbryder wedi dod yn ôl 10 gwaith drosodd, a mae rhywbeth sydd yn gorfod trio dy orau i'w reoli ac dod i'r nabod beth sy'n digwydd yn dy ymenydd di sydd mor anodd, ond gweld dros gyfnod os yma'n 6 mlynedd sy'n golli dad, ond dim ond rwan dwi'n dechrau dod i ddallt
Mae hwn yn helpu reit os allan o'r tŷ neu i ffindio beth sy'n rhoi y dŵr oer yn y stumog i angen neud i'n halon i gyrra a'r adrenaline it's yn mynd constant a beth sydd ffindio chydig yn slo bach beth yw'r triggers os oes na rei o gwbl achos weithiau fel ti'n gwybod y hyn mae'n siŵr dos am byd ti'n codi ac mae derbyn e-bost neu y ffaith bod ti wedi aros 10 munud extra yn dyweled i'n ddigon i chdi gael attack mewn ffordd. Yn hollol, ti'n llygad dy le o ran, dyna oedd y cwestiwn nesaf am di ofyn i chdi, os wyt ti wedi cael rhywun yn ymateb yn negyddol i chdi, neu chdi deimlo'n waith, o ran chdi'n sôn rwan, o ran codi'n bora, o ran mae hynny'n dangos difrifoldeb y peth, o ran dwi wedi cael sawl un sy'n meddwl bod mynd trwy seldar fatha bydjo anwyd, fatha ni'n deud gynt, o fatha trio cael gwarad o bath corfforol, ond o ran un bora fydrai ddeffro a bod fi wedi cael e-bost am ryw gomisiwn neu gwaith neu rhywbeth a fi'na over the moon a diwrnod wedyn dwi'n misio weld o, a mae hynny jyst yn rhan yn atod yn rhywun a fatha ti'n dall dy hun lle. Ond eto, wyt ti wedi cael rhywun yn ymateb yn negyddol o ran, ella bod hyn yn dod yn sgil dim digon o siarad o fewn cymdeithas sydd ohoni heddiw, ti'n gwybod, o ran ti wedi cael profiadau drwg lle? Ar y cyfan dwi wedi bod yn lwcus iawn, ond un peth dwi'n meddwl dwi wedi gorfod bod yn well ar gyfleu ydy, dwi wedi clywed bod lot o bobl sydd efo gorbryder ac anxiety yn mynd drwy hyn ydy, os dwi methu bod ar fy ffôn, dwi ar fy ffôn drwy'r adeg, ond dwi'n methu ateb negeseuon drwy'r adeg. Weithiau neith lot o, dyda bod yna ffrindiau'n cysylltu, neu wedi gofyn i fi efo rheoli amser, os di rhywun yn gofyn i fi wneud rhywbeth, ti'n gallu bod yma ar y diwrnod yma ar yr amser yma, mae hynna di'r peth gweitha i trigro i ddechrau yr anxiety i fi. Felly dwi wedi gorau glir i ffrindiau, a maen nhw i gyd wedi bod yn ffantastig. Dwi wedi gorau bod deithio nhw fatha, dydw i ddim yn gallu bod yr un mor ddibenadwy go ni, a dydy o ddim byd personol. Mae rhywbeth dwi wedi gorau gweithio fa, a mae yna rhywbeth yn digwydd yn ymwneud, dwi ddim yn dall pam, ond pan mae rhywun yn gofyn am fy amser i, neu yn gofyn i fi fod yn drefnus ac i drefnu ymhell o flaen llaw i wneud rhywbeth, mae hwnnw yn un o'r triggers drwg sydd gyda fi o ran felly na i roi'r ffôn i lawr a na i ddim ateb neu dwi ddim yn gallu commitio i lot o bethau sydd yn mae gas gyda i fod fel e ond mae'n rhywbeth dwi sylweddoli mae hwnna'n un o'r pethau gweitha sydd wedi dod allan o'r galar gyda i o ran sut ydw i fel pobl eraill ac dwi'n teimlo gyda i gwilydd wedyn ddim gwilydd ond dwi'n siomedig gyda fi fy hun bod fi'n methu weithio bod yna i fy ffrindiau. Na chdi, o ran chdi'n deud o'n bod gas gen ti, pell wyt ti'n teimlo fatha bod nhw'n chydig bach o euogrwydd yn dod efo hynny bod chdi ddim yn ateb yn negeseuon ma'n ôl, lle? Bendant, a mae hwnna'n rhan o'r peth ti'n delio wedyn, mae'n gylch dieflig wedyn, dydy? Yndi, mae'n afiach o beth o ran, dwi'n yn unio y fath, a chdi ti'n gwybod, dwi dal i boeni weithiau nes i gyfarwyddo pantomim pa bryd oedd i flwyddyn dwytha, wan, lle dolyg dwytha, ac o'n i'n gorfod canslo amball ymarfer heb roi treswm, ti'n gwybod, a dwi'n gwybod wedyn bod rhai ar criw, dydym di roi treswm, ac ti'n gwybod, rhyw bethau bach fel la, a mae'r euogrwydd a ti'n mynd yn ôl wedyn a methu dod ohono fo, ti'n gwybod, ond fatha, mae'n bwysig atgoffa chdi dy hun ddylsan am euogrwydd bod. Mae hynny'n rhywbeth rhaid i rywun fatha chdi a fi just trio cael ei mewn i'n penna yn does. A mae'r ofn hefyd, petai ti'n deud yn union beth sy, dwi wedi cael yn siomi yr ochr orau bob tro fan ffrindiau lle dwi wedi deud. Yn hollol. Mae'n anxiety fi'n drwg, dwi'n methu delio efo. Mae pawb yn mynd, diolch am ddeitha fi, di hynna ddim problem. Lle mae'r cwilydd yn rhan o'r ffaith ti ddim yn cyfleu'r dy ffrindiau beth sy'n digwydd a mynegu beth sy'n digwydd dy fren di ac wedyn yn hynny wedyn ma nhw'n penderfynu dros i hynny beth sy'n digwydd ydyn dydy yn hollol o ran ti'n gwybod mae'n peth ydy mae'r ofn na yn dod drosta chdi dydy eto heb reolaeth lot o bethau heb reolaeth ac unwaith o ti yn siarad efo dy ffrindiau ti'n sylweddoli wedyn bod chdi'n gallu gwffio fo a bod o just yn rhan fach o honna chdi a ddim yn cymryd chdi drosodd yn llwyr yn de. Ie, yn hollol. A mae'r euogrwydd na wedyn yn mynd ydy sydd yn un peth llai ddelio fo. Ie, yndi, yn hollol.
Yn hollol. Mynd yn ôl chydig bach at galar beth sy'n clymu'r ddau ni at yn gilydd. Lle. Pa mae hiraeth yn dod i dy randi erbyn hyn, lle fath oedden ni'n sôn mae yn 6 blynedd, a mae bron yn dair yna fi'n colli dad. Lle. A mae hiraeth dal yn dod i'n rhan ni mor gry ac oedd o'r diwrnod nath beth ddigwydd i ni. Be fyddi di'n gwneud wan o ran yn ymarferol i ddelio fo'r hiraeth yn hytrach na'r gorbrydar a anxiety, lle, bod bob dim yn un parsel mewn ffordd, ti'n gwybod? Ie. Mae'n reit ddoniol. Dwi'n siarad efo fo'n daws, dwi'n siarad efo fo'n ddyddiol. Hyd yn oed yn dawel bach yn ymhen, neu yn uchel. A gan feddwl fod o'n gwrando. Ac so dwi ddim yn benodol, dwi'n berson efo ffydd, ond dwi ddim yn grefyddol. Ond y peth ydy, da ni'n gwybod beth sydd tu hwnt i'r byd yma. Felly os ydy'n neud i chdi dim yn well, a bys ti ddim yn brifo neb, yna pam ddim coelen rhywbeth. Ac i fi, mae gennau ffydd yn rhywle bod o'n gwrando. Ac dwi, ers iddo fynd, wedi siarad efo fo. Dwi'n cael cysur yn neud hynny, dwi'n teimlo fod o'n gwrando. A wedyn mae'n tynnu'r ofn chydig bach ohono fo hefyd. Ac ti'n gwybod be, os dwi'n meddwl weithio, oh gosh, beth sy'n dad yn dweud? Neu beth sy'n dad, dwi'n meddwl, bechod sy'n dad yma, sy'n deitha fi beth. A dwi'n meddwl, be fysa fo'n dweud, achos nath o'n magu fi, o'n i'n lwcus iawn bod fi di'n nabod am 26 mlynedd. Be fysa fo di dweud? Ac mae'r ateb yn dod i fi, sydd dwi'n ffindio'n gysur ofnadwy. Be arall na i wneud fe? Mae hynny ddigon i fi weithiau, sti. Ie. Mae clywed chdi siarad fel yna'n hygol, fel yna'n union dwi mynd o gwmpas pethau deud gwir, mae bob dim yn mynd yn ormod, a dwi fatha bod fi'n teimlo dwi'n mwyn gwybod, just wbath yn dweud, sydd yn blaen neu rhywbeth fel yna, just clywed i lais o yn ymhen, lle. A gwybod, os mae gwaed dad i, a gwaed yn rhedeg trwy'n cyrff ni, ni ydyn nhw mewn ffordd, a da ni'n byw drwy hynny, fatha ti'n deud i cael yn magu, a mae hydnod hynna weithiau yn ddigon i ddod drwyddo fo, ond eto mae galar yn dod i dafal yna chdi, ti'n gwybod, ti'n byw fo bob dydd, a di pobl, wyt chdi'n cytuno dweud, di pobl ddim yn dall beth os na bod wedi bod drwyddo fo? Wel, o'n i'n trio dallt cyn i fi ddelio efo galar fel hyn. O'n i wedi colli un enau taid e falle, gwrth mae'r hiraeth yna, ond pan ti'n colli rhywun, dwi'n meddwl bod o'n alar gwahanol wedyn pan ti'n colli rhywun heb ddisgwyl iddyn nhw fynd. Ie. Ac, beth y cwestiwn nes ti afon i fewn? Pe nes i ofyn da? Ie, just sôn o ran, wyt ti yn meddwl bod pobl yn gallu dall ac yn ieithu os na, dyn nhw wedi bod drwyddo fo hynna'n o ran fatha, ddech chi'n dechrau sôn wwan yn amlwg, mae colli neina teidia mae hynny. I fi erbyn hyn, ella bod fi'n swnio chydig bach yn anifir yn deud hyn, ond mae yna wahaniaeth rhwng colli neina teidia sydd mewn oed, o ran erbyn hyn dwi'n diolch bod nain a taid ochr yn had wedi cael mynd yn hen, ti'n gwybod, o ran mae hynny'n fendith, ond oedd yn had yn ifanc fel dy dad titha, 56 oedd dad a marw yn hollol sydyn a colli rhannau pwysig o mywyd i rhyfath a'ch teulu chi, ti'n gwybod? A ti'n fe, o'n i'n trio dallt, wel na, di rhywun yn misio meddwl, ond eto, pan mae gennau ffrindiau di colli'r rhieni, ti'n trio uniaethu neu ti'n trio cydymdeimlo mwyn gallu helpu nhw, ond, a ti'n fe, fel o'n i sôn cynt, na, fyswn i ddim wedi gallu paratoi yn bedio, achos yn ymarferol, ti'n gwybod bod ti'n mynd i golli rhywun, ac yn y peth uniongyrchol yna, mi wedi drio dychmygu sydd mae, gwrs, mae nhw'n gallu dychmygu bod o'n boenus ofnadwy. Be da ni ddim di ystyried ydy, mae yn effeithio ar dy fyd di bob tamed o dy fyd di. Mae bob dim rwngda chdi di newid. Mae dy deulu di newid, mae dy fywoliaeth di newid, mae sut wyt ti'n neud pethau ddydd yn newid achos bod ti'n gorau delio efo yn ymarferol. Ac felly, dio ddim just poen, ac yndi mae hwnna'n rhan fawr ohono fo. Ond beth o'n i ddim yn ddisgwyl oedd yr knock-on effects yma sydd wedi digwydd i mywyd i. Ac yn hynny, na, fyswn i ddim wedi gallu paratoi fy hyn. Na, ie. Mae'n ffordd. Wyt ti'n teimlo fatha na fyswn i fyth yn amlwg yn dymuno ffasiwn brofiad ar neb, ond oherwydd bod ni wedi gorfod mynd trwyddo fo, wyt ti'n teimlo fatha bod chdi wedi dysgu i garu pobl yn fwy, i gwerthfawrogi pethau'n fwy, a bod na rhyw fatha o ran dwi'n credu'n fawr, bob dim twyll sy'n digwydd i chdi, bod rhaid chdi ddod o hyd i ryw fath o ola neu rhywbeth ohono fo. Be ti wedi ddysgu o fynd trwy'r profiad ti wedi bod drwyddo fo, lle? Mae wedi bod yn siwrna hir, achos i ddechrau fe, o'n i'n
o'n i'n gorfod delio efo, os ti'n colli gobeth, yna, o'n i'n sylwi bod fi wedi troi'n negyddol iawn, ac o'n i'n dod at bob dim efo agwedd negyddol, a wedyn eisiau sylweddoli bod fi'n gwneud hynny rwy'n gwarchod fod hyn, achos os nag wyt ti'n hapus, ac os nag wyt ti efo gobaith, yna fedrith y byd ddim dy ddechrau'n di drwy dynnu hwnna ddi arna chdi. Ac oedd hwnna, nath o ddechrau fi braidd, achos oedd hwnna fi le twyll iawn, a wedyn, ti'n gwybod be, RuPaul's Drag Race ac RuPaul ei hun, dwi'n mwyn siŵr os yna chi'n gwylio fo'r rhaglen deledu am drag queens, ond nath RuPaul, o'n i'n gwrando ar ei podcast ac mae gen fo gyngor, oedd yn gret i fi, oedd o'n deud, stop, fatha, os ti'n teimlo bod bywyd yn rhy dro, mae'n rhy dywyll, yna rho binsiad bach o halen ar ei benno, da ni ddim yma'n hir, heb ddechrau neb, da ni'n, un ffordd edrych na wedi, da ni gyd yma am gyfnod byr, felly paid a canolbwyntio'n rhy galed ar y pethau sydd wedi dyfrifo di, tria, rhoi pinsiad a halen efo fo, cymryd y byd fel mae'n dod, ac tria weld y pethau sy'n dod â hapusrwydd i chdi. A ffocysu ar y pethau, canolbwyntio ar y pethau sydd yn hardd a sydd yn dod â llawenydd i chdi. Ac yn hynny, nath RuPaul sy'n dweud, rho binsio bach o halen yna fo. Ac gymryd efo bach sgafnach sydd yn swnio mor hyfedd, ond i fi yn bersonol, nath hynny just popio'r bybl a neud fi fynd, nes i allan nadlu a mynd, oce, dwi'n di gymryd y pwer ti allan o'r boen ma, ac dwi'n di gymryd hwnna nôl, a dwi'n di dweud, na, dwi ddim yn di adael. Ynddo dwi'n gael arre, dwi'n gadael fy hyn fod yn drist ac i deimlo'r dwyster na. Ond wedyn dwi'n dweud, reit, na, dwi'n di reoli'r sefyllfa ma wan, a dwi'n di fforsio'n hyn i drio gweld y gorau am bethau. Ac hefyd, nes i feddwl, be fysa dad, os ydy dad yn gwylio, y peth fysa gas gyda fo fwyaf i weld, ydy bod ni fel teulu yn methu dod allan o'r diwch na. Ac nad ydy o mae'r hawdd a jyst deud, na fo, stopia, wrth gwrs, ond nath yr newid perspektif na ar y galar helpu fi yn fawr iawn. Yn sicr, yn union beth sy'n ei newid perspektif ydy o ran, mae o fwy am ddod i ddygymod yn hytrach na rhyw fath o wella yn llwyr, dydy, a mae dod i ddygymod efo pethau boed galar neu unrhyw fath o iechyd meddwl arall, mae hynny'n fendith o ran, fel dwi wedi sôn yn ddiwedd, mae'n daith hir iawn, ond unwaith ti'n cyrraedd rwla lle ti'n mwyn gwybod os ydy o'n hapusrwydd o ran oherwydd bob dydd mae'r hiraeth, mae rhywbeth yna'n gefn y meddwl, ond mae'n braf gallu bod yn y gair Saesneg content, just bodlon, ti'n Ie, yn hollol. Yn hollol. Ti'n teimlo bod ti arni fel dy alar di wan, wyt ti di teimlo bod ti di mynd ar daith dy hun? Yn sicr, dwi di bod ar y rollercoaster go iawn, a swn i fyth di gallu dychmygu bod o'n ffasiwn beth. O'n i'n meddwl bod o'n wbath fwy du a gwyn, bod y brofedigaeth yn digwydd, bod na chydig o grio, a bod pethau'n dod yn ôl i normal, ond fatha ti'n dweud, mae o'n effeithio ar bob dim, Swn i'n dweud na dim ond rhyw hanner blwyddyn yn ôl nes i ddod i ddelio efo'r ffaith bod dad wedi mynd, oherwydd unwaith ath dad, nes i feddwl, reit, ydi mam yn iawn, es i mewn i'r mod na fatha, reit, mae rhaid i fi wneud yn siŵr bod mam yn iawn, ond na lwyth o waith papur fi oedd yn gwneud hwnnw, felly o rhaid i fi rei switch off i'r hiraeth, i fynd i mewn i'r mod yna, wedyn nath ni symud tŷ, a wedyn o'n i'n, just llwyth o ryw bethau fel la. Felly unwaith nes i gwblhau bob dim, nes i fel, reit, mae hyn di digwydd, diolch yn dod yn ôl, ond fatha bod fi'n mynd i gyflawni bob dim, a bod o'n mynd i ddod yn ôl trwy drws wedyn dweud, na fo, ti di cyflawni bob dim, dwi'n ôl, ond ti'n derbyn wedyn, na, mae bob dim yn dod i normalrwydd hebddo fo wedyn mewn ffordd, a dyn trwy hynny eisiau'n flin, a the gorbryder yn llyncu fi'n racs, nes i gael perthynas wael efo ffrindiau, ti'n gwybod, lot o bethau fel la, ond fatha dwi'n dweud, dwi'n meddwl, trwy bod chdi a fi, gen ni ffrindiau, theulu anhygol sy'n dall, neu trio dall o leia, ti'n gwybod? Ti'n gwybod, nes i ddeud rhywbeth fan yna, o'n i'n nath dara fi dwi'n uneithio fo, ydy y sioc na ar y dechrau, nath o'n ymennydd i er mwyn yn warchod i, just cael drws, fel bod fi ddim yn teimlo dwyster y sefyllfa, lle oedd y lot o'n hili fi, oedd wedi taro nhw'n union yn sydd bin, neu yn raddol bach. A nes i'r un peth chdi, nes i feddwl, wel, os ydw i'n gallu gwneud hynny ar y funud, wel, na i gymryd y rôl o drio bach fwy
gwarchodol a gwneud y pethau fwy ymarferol, ac nath o'n haraf, achos bod hynny wedi digwydd fi, bod o'n gymaint o sioc, y ffordd ddigwyddodd bob dim. Nath o'n ymenydd i'n warchod i cael lawr, a wedyn yn lot hwyrach ymlaen, nath o'n haraf i ran yr emosiwn, jyst yn agor. Y llif ddoren jyst yn slo bach yn agor, a mi ddoth o fel ton dros da fi ydyn. Ton wedyn, ie. Mae yna ran o hynny clywach di'n dweud hynny, bod fi wedi bod drwyddo fo, mae'n nghalon ni'n gwydu dros da chdi, herwydd wedyn mae o fatha bod bob dim 6 mis neu beth bynnag yn ddiweddarach jyst yn dod lawr yna chdi eto, a ti'n, i mynd unig ti wedi profi dy deulu mynd trwyddo fo, torri dy galon dros dyn nhw, a mae'n digwydd i chdi wedyn, ti'n bo? Ond sgynny ni'n rheolaeth dros fo fatha dyn ni'n dweud, ti'n bo? Si bynnag mae'n digwydd, a mae'n iawn i adael fo digwydd fatha mae'n digwydd, dydy. Yn allal, yn diwyr. Wel, dim i gloi eto just, ond i dynnu at y terfyn, wyt ti'n meddwl bod na ddigon o sôn am bethau fel hyn, am alar ac am iechyd meddwl yn gyffredinol? Wel, dwi'n siŵr bod i ryw raddau'n dal i fodoli. Mae'n ryw tabw mawr yn y diwylliant ni tuag at farwolaeth, does? A ryw ofn mawr tuag at... Dwi'n siŵr os dyn hen ffasiwn oherwydd... Dim hen ffasiwn, dwi'n siŵr os bod hwnna'n bodoli oherwydd crefydd a'r ofn ma o beth sydd tu hwnt, a bod hynna wedyn ydy treiddio fewn un byd o ddydd i ddydd ni. Ond, achos ti'n gweld mewn diwylliannau eraill, mae marwolaeth yn rhan lot fawr o gymunedau eraill, ac dydy o ddim yn rhywbeth maen nhw ofn, a maen nhw'n gallu drafod yn reit ysgafn bod o'n dopig mor ddwys. Ond, yn ydych yn y byd gorllewinol, dwi'n gweld bod ni'n rhyw tabw mawr, rhyw ofn mawr i siarad amdano fo. Ond yn bendant yn yr 5 mlynedd, 10 mlynedd dwytha, dwi'n gweld bod mae e fatha, unwaith mae rhywun unwaith mae un yn dechrau siarad, mae gen ti'r gylch mawr rwnd efo, o bawb yn mynd, dwi wedi bod drwy hynna, ac yn sydyn iawn mae'r domino effect mae wedi digwydd, lle mae'r gyfrol Galar a fi yn enghraifft berffaith o pa mae'r llwyddiant i gwerthiant sy'n dangos bod na lot o bobl yn mynd drwy yr un peth ac isio siarad, ac gymaint o help ydy rannu profiadau. Achos yn y pethau gweitha i fynd drwyddo fe ydy, sy'n byd allu di wneud am y ffaith bod ti wedi colli rhywun, ond mae'r ffaith bod ti'n teimlo bod neb arall yn gallu dallt dwyster dy boen ti ar ben hynna yn dod â unigrwydd o gymaint o bethau eraill ar ei ben o, felly mae'r ffaith bod bobl yn gallu teimlo bod nhw'n gallu siarad fwy agored o'n peth wan yn ffantastig, felly yndw, dwi'n fateb i di, yndw, dwi'n teimlo bod bobl lot fwy agored. Sy'n greit bod chdi wedi dechrau podcast yma. Ia, yn hollol. O ran chdi'n sôn nwan am Cristnogaeth a byd y gymdeithas da ni ynddi, lle. O ran sbio di hefyd ar sa'ch ti'n sbio ar grefydd a iddewiaeth, o ran mae marwolaeth yn gymaint o ffys, os ti dall beth i fel. A mewn Cristnogaeth fel a da ni wedi cael yn magu o ran hen draddodiadau Cymreig, fatha Cai Cyrtan pa mae'r hers yn dod heibio ffennas. Rhyw bethau bach fel a. Ac erbyn hyn, dwi'n sgwennu am rhyw bethau fel a mewn ffordd gomediol, o ran mae'r eich di chwerthin am ben am ball beth fel a delio fo galar yn y ffordd wyt ti yn delio fo dim dan law crefydd, ti'n gwybod? A dwi'n meddwl bod hynna yn digwydd yn ara 10 bach wan, ond eto mae yna ffordd hir iawn i fynd yn does, yn wedig yng Nghymru, ti'n gwybod? Oes, bendant. A ti'n meddwl, gafon ni rhyw fath o ddau ffarwel efo dad, gafon ni'r angladd, a wedyn gafon ni gyngerdd yn Bala, lle, achos oedd dad yn un o sylfaenwyr Cwmni Theatr Maldwyn, gafon ni bawb yn y neuadd yn Ysgol Berwyn, a rhaid oedd fatha karaoke mawr. Nath ni roed yr geiriau gyd fyny ar y llwyfan, a pawb jyst i ganu, ac dim bod un ffordd yn well na'n waith na'r llall, ond oedd hi'n ddwy ffordd hollol wahanol o ddathlu bywyd rhywun. Sy'n dangos i chdi bod na jyst fwy na jyst un ffordd. Yn hollol, Meilir. Ac yn ola, i gloi go iawn tro yma wan, sut wyt ti'n neud yn ystod y cyfnod ma sydd ohoni'r lockdown ma a bethau o ran yn amlwg, mae yna lot o sôn erbyn hyn wrth i'r lockdown ma barhau i fynd dros 2 wthnos fwy, lle. Mae o'n effeithio'r iechyd meddwl pobl lle'n sicr efo fi, fatha, dyn ni wedi bod yn sôn drwy'r podcast mae gyd, nes i golli dad bron i 2 blynedd yn ôl, ac erbyn hyn, dwi'n teimlo bod fi wedi colli mam hefyd oherwydd bo fi ddim yn gallu gweld ti gymaint o ran, yn amlwg ddim i'r raddfa pethau yna, lle dwi dal yn gallu codi'r ffôn a FaceTime, ond mae o'n dechrau ffeithio ar bobl, ti'n gwybod? Sut wyt ti'n mynd o gwmpas, wyt ti'n cadw'n iawn? Dwi'n lwcus iawn, da ni fel teulu gyd nôl adre, felly mae gennau lot o bobl yn gwmpas a
da ni gyd ar un tŷ, da ni'n cadw un hynny, beth i'ch ffynnu. Ac felly mae'n ddigon o bobl i dynnu'n sylw fi ac i'n esgogi fi wneud pethau, ond ar y dechrau oedd y newid strwythyr yna fo'i hun yn ddigon i ddod ar gorbryder i'r wyneb eto. Ac dwi'n trio gwneud pethau bach fydda pan dwi'n codi. Mae'n actor yn y Joe Trissini, dwi'n meddwl dyna fo, sy'n rhannu pethau ar Twitter amdan gorbryder y balle. Oedd o di deud, un peth mae o'n neud ydy gwneud i welu yn y bore, achos os na ti'n llwyddo wneud un byd arall yn ystod y diwrnod hwnnw, pan ti'n dod i ddywelu, ti'n sylweddoli, ti wedi gwneud un peth, sy'n swnio mor fychan, ond mae hynny yn ei hun wedi gwneud bod yn help mawr i fi. Ar yr un pryd, mae bod mewn tŷ efo lot o bobl wedi golygu dwi wedi gorau egluro yn lot manylach be sy'n mynd drwy mhen i os dwi'n codi ac dwi'n gas, ac ynddo dwi'n cyfadda, dwi'n gallu bod yn ofnadwy o gas, a dwi'n gallu bod yn ofnadwy o bifish ag diamynedd, ond dwi wedi gorau egluro, mae dim fi ydi o, dwi jyst yn cael trafferth delio efo gorbryder. Ac wrth gyfathrebu hynny, mae'r sefyllfa di newid yn gyfan gwbl lle wan, da ni'n gallu cyd-fyw yn hapus a. Maen nhw'n gallu'n helpu fi de, so dwi'n lwcus iawn yn do. Na chdi. Wel, ti'n di rhannu brofada yn anhygoel a mae wendith cael siarad efo chdi. Diolch am y gwahoddiad. Na, os di be o siarad efo chdi, dwi'n sylweddoli pa mor debyg gyda ni, mae'n rhyfedd o ran... Dwi'n siŵr so ni'n gallu neud cyfres o podcast, dweud gwir, so ni'n gallu siarad am oriau efo chdi eto wan. Ond ia, na ni dynnu pethau at y terfyn wan. A beth sy'n dod i Meilir Rhys ar ôl i hyn ddod i ben i gyd? Beth ti'n mynd i wneud nesa pan fydda ni'n dod yn ôl i normalrwydd ryw ben? O gobeithio, gan i fynd i wneud ffilmio rownd y rawnd eto no fuan. Gan i weld be fydd yr canllawiau gan y Llywodraeth a falle. Be arall dwi'n mynd i fod yn neud dweud? Dwi wedi dechrau tyfu llysiau yn yr ardd, felly fyddai bent, a dwi wrth fy modd, nes i excitio'n lan gweld y tatws yn dod i'r wyneb dyn o blaen, yr blodau. Ie, ysdi be pethau bach. Ie, pethau bach fel felly dyna fyddai'n neud. Ie. Hyfryd. Wel, diolch o galon i chdi. Diolch o galon i chdi am y sgwrs heddiw, a gobeithio gan i wneud beth fel hyn eto, dwi'n siŵr so gan i ddigon i barablu a mwydro amdano fo. Ond am y tro, cym ofal, a diolch o fawr i chdi eto, Meilir. Diolch o galon i ti. Diolch. Ta-ra, Cyw. Ta-ta.